Sim no kuv ci tau cov nqaj ntseg uas ci tau cov nqaj nyuj, ces tais nqaj ntseg. Kuv ci no sim na. Thov txim ntau ne peb noj, mej tau ntsis peb noj los mej ntsis peb saib hauv no xwb. Nyob mej nyob deb deb mej tuaj tsis tau los peb mam noj tshiab tshiab rau mej os, cov muam cov yij mej sawv daws na. Qha no rau mej paub, kuv twb cov nqa qaub kuv tau tav na. Twb los cov nqa qaub tav mas kuv mam muab cov nqa qaub ua rau peb noj na. Nqaj haus npias no xwb lauj, sim neej no. Noj ib pluag qab qab los mej tau peb noj los cov muam cov yij. Kawg na, tshaj li plaws kuv hais rau koj kawg na. Thaum koj tuaj saib peb tim no los koj kuj tuaj nrog peb noj no hab. Tseem ncu koj, ncu ntsoov koj lub sij hawm koj tuaj saib peb kawg na, kawg na. Yog tuaj tau tuaj saib peb, tsis tuaj saib peb laus laus lawm tab sis peb yuav tuag lawm. Tsis tuaj saib, txaab tuag ces tsis pum txaab hab na. Tam sim no luag has kuas ib tog nyob hauv luaj tog nyob saum luaj lawm, tshuav tsis dleb na. Tsis muaj zus mus yos hav zoov, tsis muaj zus mus tsi lawm na. Tau tuag xwb kawg. Li ntawd na, li no peb noj tseg mej sawv daws na.